Nah, se le va a venir a cubierta la... Cosa ti mando? No te mando, sinna, no, nad manduvad Chamonixse. On maas? Ei ole. Aga see puri ei ole küll. Nad ei ole maas. Lennuväli, kui nad maanduvad, siis oli see põhjus. Neil on seal üks suur plats, kui nad maanduvad. Nad teavad tihti, nad on kõik see kohtus. Jah.